Donetsk trassasına nasıl etiştin, tutêrsın mı aklında? Onnar beni ineylän sapladılar da viruslan ulaştırdılar. Lafedärdik apteka narkotikleri için. Bana kalsa, sıra gelecek genä insanı kaldırmaa. Neçinki aptekalardan gençlär pek çok satın alêrlar ilaçları, angılarında kodein var. Алкоголь в организме. Sayêrım, ani cümnä kendi bakışını açıklasın lääzım. Bunu yapmaa deyni kanon da diil lääzım. Смотришь на молоточек, смотришь на молоточек, на молоточек, на молоточек смотришь, на молоточек. Siz beni işidersiniz mi? Siz diilsiniz küçük. Siz halizdän mi sayêrsınız, ani cümnemiz buna hazır? Bu soruş diil bizim. Brak beni, bän gitmeyecäm. Sän gitmärseydin, bana sıra gelecek sırtımda taşımaa seni, ama bän ihtärım da benim arkam acıyêr. Kimär sıra bän duyêrım kendimi sert gözledici gibi. Kimär sıra benim uşaklara reabilitaţiya merkezim nicä bir kapan olêr. Kimär sıra bolniţa gibi, kimär sıra poliţiyanın erinä işleeriz. Diil bir yıl gecä vakıdında sokaklarda gezdim. Gecedän sabaadan bu soy istoriyalar çok var. İnsannarın çoyu söleer, ani bän lääzım bir klisä yapayım. Ani pazar günnerindä Allahın lafını açıklayım lääzım. Bu diil senin işin, deerlär bana. Ama bän sorêrım, kim bunu yapacek? Hepsindä lääzım olsun insanca yaşamak. Herkezindä lääzım evi olsun. Onnarda iş lääzım olsun, dostları hem aylesi. İnsanda lääzım olsun neysin. Herliim kimdäsä varsaydı problema, bän sayêrım, ani bu benim problemalarım. Anna bu problemayı da savaş yardım etmää. Devletlerin çoyunda bunu lääzım hükümet, kuvetlär, maasuz izmetlär hem poliţiya yapsın. Ama bizä sıra geler poliţiya hem başka izmetlerin işini dä yapmaa. Pastor, ti, onnar çıktılar. Onnar kaçtılar. Gideriz kaçarak. Ardılarına gidin. Nicä onnar kaçtılar? Oturun maşinaya. Seläm. Ne, burada genä narkoman yuvasını yaptın mı? O sade saplanêr. Bän sana vardır söledim, ani sana cuvap etmää sıra gelecek, eer sän, Vova, kendi yaşamını diiştirmärseydin. Üçünüz dä üklenmää gidersiniz. Ama neetim, nicä dä her kerä, dooru yola döndürmää başıboş gezän uşakları. Развитие его бродяжнической жизни. Onnarı, kim taa başlamadı narkotikleri kullanmaa hem spidlan ulaşmadı. Olmaz raat geçmää sokakta bulunan uşaan ya da delikanın yanından. Bölä diil lääzım olsun. İnsan sorardı, neçin siz bunu yapêrsınız, kim sizä bu hakı verdi? Bän sölärdim, bilmeerim, kim verdi bana hak. İilik yapmaa deyni bana dokument diil lääzım. Gecä reydi başıboş gezän uşakların bulması için. Bu uşakların çoyu gecä sokaklara çıkêrlar. Bakımsız kalan uşakları Mariupol sokaklarından Piligrim kurumun azaları topladılar. Hepsini cepleriниздän çıkarın. Hızlı. Şindi biz lääzım soyunalım da trusicä mi kalalım? Ölä, ölä. Trusicä kalınız. Sän ona ilk ineyi damarına sapladın. Ama te büün onun mozaa boş. Neçin sän Piligrimdän kaçêrsın? Bän orasını beenmeerim. Ama şindi ne yapêrsın? Sokaklarda gezerim. Neçin? Serbestlik. Senin için serbestlik o ne? Açan seni kimsey zorlan bir erä almêêr hem düümeer. Poliţiya sizä yardım eder mi? Etmeer. Onnar sade naşey sorêrlar, yazêrlar, düüyerlär, sora da salvererlär. Yat orayı, neredä yatardın. Bän bunu yarına CBN hem CNN kanallarına yollayacam. CNN haberlerinä. Bakın bu köşeyä. İslää, çıkın burayı bizä. Neçin sän maazalar içindä gezersin, şopar? Şindi bu edi uşaa yıkêrlar, nedän sora onnara Bakroba vereceklär. Yarın sabaalän haberleri başıboş gezän uşaklar için doorudaceklar maasuz izmetlerinä. Sokaklarda başıboş gezän uşakların probleması Ukrainada taa beter duruma geldi Sovet Birliin daalmasından sora. Eni sistemaya geçtiynän uşakları hem saalık korumak uuruna eterli sayıda para verilmeer. Uşaklar söleerlär, ani onnara bölä taa ii, nekadar yaşamaa sert aylelerdä ya da kurumnarda. 5 yılın içindä Piligrim Respublikasında bulundu 1000-dän zeedä uşak. Onnarın taa çoyunu geeri aylelerä çevirdilär ya da internatlara erleştirdilär. Onnar narkotikleri kullanardılar. Bu uşaklar evlerin maazalar ya da kanalizaţiyalar içindä yaşardılar. Onnar dilenärdilär, düüyärdilär hem alardılar paraları sarhoşçulardan. Şindi onnar bakılmış, okula gezerlär hem kompyuterdä oynêêrlar. Bu uşakların cannarına küçüklük döndü. Her gün Piligrimdä masalarda var imelik, angıların çoyunu almaa deyni para verdilär İliçovsk kasabasının yaşayannarı. Давайте сюда дорогого. Давайте. Te buna kan zeherlenmesi deniler. Annadêrım, te bundan milionnan kişi şansora öldü. Neçin bän lääzım ilaçlara harcanayım? Sölä bana. Bän bilmeerim. Neçin biz lääzım sana harcanalım? Açan bu paralara vardı nasıl kalan uşaklara ayakkabı ya da tatlılık almaa. Neçin bän lääzım bir alay para basedim senin olur-olmaz alışmana? Ani sän genä nesoysa maaza içindä onnarın damarlarına iineleri saplasın. Bän bunu zeedä yapmayacam. Ya utanmayarak kaldırınız elinizi, kimä o makar bir kerä yaşamakta narkotik sapladı. Onuştan bän düşünmeerim, ani onun alışması en ii variant. Eer bän Allah olsaydım, bän onu kurtarmayacam. Te bän böläyim. Ne istärsiniz benimnän yapınız. Hızlı medik yardımını çaarınız. Bilmeerim, türlü paraları, hepsini ne varınca biz yapalım. Biz umutlanêrız, ani sokak uşakları için merkezi Piligrim Respublikası ne zamansa kapanacek. Ama bu düş gütmeklerin aslıya çıkması için, nicä bän annêêrım, lääzım yapmaa ölä, ki bakımsız kalmasın hiç bir dä uşak. Tolik, Tolik, sän varınca söläsin, kimdän sän narkotik alardın. Bän çoktan satın alardım. O zaman sölä, kimdän? Abramihadan. Abramihadan. Neçin susêrsın? Onnar öldürdülär seni. Nicä düşünersin, insan yaşamasının maanası neydä? Herkesin dä kendi maanası var. Sendä dost var mı? Var. Piligrim var. Çocuklara ne isteersin sölemää? Ani onnar ahmaklanmasınnar hem başka kaçmasınnar. Zerä etişeceklär bölä hala nicä bän, da öleceklär. Binnän uşak satın alêrlar onnardan narkotik her gün. Te neçin hemen lääzım bir bişey yapmaa. Herlicem devlet kuvetleri bişey yapmarsaydılar, kiyatlar, angılarını biz primariyaya yazêrız, bişey yaramarsaydılar, herlicem yukarıdan kararlar fayda getirmärseydilär, ozaman biz aşaydan çekedecez işlemää. Bän kendim gidecäm o panayıra. Bän kendim aktaracam o masaları, neredä satêrlar o kişilär. Taa kapana onnarı oturtmayınca. Bu bizim kasabamız, da biz isteeriz, ani burada raatlık olsun. Siz hep taa narkotik satêrsınız, ozaman biz sizä gideriz. Bıktık, bu laf halk protestonun baş sloganı. Bıktık halk protestonun akţiyaları hem manifestaţiyaları genişleneceklär da biz onnarı ötää dooru da geçirecez, taa isteyän çıkışlara etişmeyincä. Da biz hepsimiz bir erdä söleeriz: bıktık! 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 Tramadol hem tramalgin opiy gibi malları, angıları acıyı yuvaştıran kategoriyasına girerlär. Onnar işleerlär hep ölä nicä morfiy, geroin hem opium. Onu gecä-gündüz pençeredeki bir deliktän satêrlar, angısına narkomannar besleyici deerlär. Kasabanın başı Piligrim azalarını barabar miliţiya hem soţial izmetçilerinnän buluşmaya teklif etti. Hepsi islää biler, ne olêr, ama kimsey hiçbir şey yapmêêr. Çünkü çoyu bu ölümnerdän faydalanêr. Bän istämeerim inanmaa, ani burada bulunannardan kimsä kabaatlı bu işlerdä. Onuştan bän danışêrım yardım için. Ozaman koyun bu kapunun yanında miliţiya postunu. Te sakat durêr, o sizdän satın alardı kapu aşırı. O sizdän satın alardı, o alardı, o satın alardı. 8 yıl geeri bän gördüm, nicä te bu erdä Abramiha ilk kerä uşaklara narkotikleri satardı. Bendä var bir tepä portret hem bir tepä video. İnsannarın annatmaklarınnan, kim alardı sizdän narkotikleri kapu aşırı. Narkotikleri, angılarını siz satêrsınız çok yıl, öldürüp insannarı. Bıktık, bıktık, bıktık. Bu akţiya Mariupolda çeketti, da biz Donetsk kasabasından geldik göstermää, ani biz onnarlan barabarız. Da açan bana söleerlär, ani bizim devletimizdä yok kanonnar, angıları var nasıl durgutsunnar öldürücüleri, bän inanmêêrım buna. Ukraina gider Evropa Birliinä, bunun için lääzım Evropa kanonnarı işlesinnär. Uşakların işlerindä kasaba izmetin başın laflarına görä, Piligrimin yardımınnan Mariupol sokaklarında may kalmadı başıboş gezän uşaklar. Bän sanêrım, bölä gidecek. Hem ne soy plannar hem umutlar? Plannar hem umutlar. Biz düşüneriz, ani gelän vakıtta, açan bizdä olacek kolaylık, Piligrim Respublikasını diiştirmää fit başka kuruma. Республику Пилигрим совершенно другого рода заведение. Bizim karşımızda, beni bilerlär, bana vereceklär, eer bän girärseydim. İslää, Slava, gideriz. Pastor Gennadiy, Gennadiy Mahnenko, bıktık cümnä protest akţiyası. Biz işittik bunun için. Narkotik satıcıların bir sürüsü şansora kapalı, poliţiya uzmannarın birkaçı, angıları yardım edärdilär, onnar da hep kapalı. Bendä 40 reabilitaţiya merkezi var, onnar en büük uşak reabilitaţiya merkezi Sovet Birliindä. Bän oyuncak oynamêêrım. Bu ilaçların alması için reţept lääzım olsun. Siz bunu bilersiniz, ama isteyip tä narkomannara satêrsınız. Sizä danışêrım. Te şoparlar oturêrlar, iinelärlän saplanmış, hem may ölü, zerä bölelär, nicä siz saklı onnara narkotikleri satêrsınız. Eer istärseydiniz, sizdä büük problemalar olsunnar, bän bunu yapacam. Kim bizim ekspertlerdän sayêr, ani yok nasıl Robin Gud metodlarını kullanmaa? Ani bunu yok nicä yapmaa? Var mı bu soy burada? Bibliyada yazılı: kuvet boşuna kılıcı taşımêêr, o lääzım ki fenalıı cezalamaa, kuvetlerin hakı durgutmaa onnarı. Ama kuvetlär bunu yapmarsaydı, bunu lääzım cümnä yapsın. Eer cümnä susarsaydı da kendi oollarının dilini yutup gömärseydi, ozaman Robin Gudlar kalkaceklar. Bu bezbelli en ii variant. Neçin siz narkotikleri reţept olmadan satêrsınız? Siz bunu şindikär yaptınız. Bän elimdä tutêrım narkotikleri, angılarını siz şindikär narkomana sattınız. Siz burada narkomannarın yuvasını yaptınız. Sizä gelerlär bütün kasabadan gençlär. Sizä taa ii başka iş bulmaa. Bän şansora bunun için düşünerim. Ani duracınız burada da izmet edeceniz narkomannara, angıları sora mezarlıkları doldurêrlar. Bän isteerim buradan gitmää. Pek ucuz hem halizdän korkunçlu. Mariupol aktivistleri barabar yaşayannarlan gittilär reydlara bakmaa aptekaları, angıları satêrlar narkomannara ilaçları, neredä kodein var. Erindeki yaşayannar danıştılar yardım için Piligrim reabilitaţiya merkezinä. Onun aktivistleri durgudabildilär tramadol satılmasını kendi kasabasında. Eer satılıktan kaybelmärseydilär kodeinnän ilaçlar, adêrlar protestlara çıkarmaa binnän insan. Benim bobam, anam. Herzaman, açan bän gelerim geeri evä, düşünerim, bekim onnar ölmedilär. Bekim benim bobam öldürdü anamı. Pek sık bulardım anamı erdä, benim bobam hep orada. Bän savaşêrım, savaşêrım onnarın pulsunu bulmaa. Açan bän bunu yapêrım, annêêrım, ani onnar diri, sade pek sarfoş. Bän o kadar kısmetliydim. Onnar hergün sarfoştular. Benim anam yapardı rakı vanna içindä. Bu bana deyni cendemdi, neçinki bän onnarı sevärdim. Onnar pek lääzım bana, ama bu bela hepsini bozdu. Gelecek zamannara umut. Devlet büük bir diişim batıya dooru yapêr. Geçti 22 yıl, nicä haberlendi baamsızlık deklaraţiyası Moskvadan hem Sovet Birliindän atılması için. Hem Ukraina bu kadar yıl gidärdi bu yoldan da her kerä bu taa da çok uzanardı. Putin pek prost işleri yapêr. Ukraina politiklerin çoyu söleyeceklär sizä, ani Moskvanın yaptıkları itirerlär Ukrainayı Evropa Birliinin ellerinä. Ukraina neetlener imzalamaa annaşmaları asoţiaţiya için hem Evropa Birliinän serbest alış-verişlik için. Rusiya koyêr türlü köstekleri Ukrainaya ekonomika uurunda, bu takım gösterip, ani o lääzım girsin onnarın birliinä. Rusiyanın var binnän askeri, angıları durêrlar sınırlarda sade korumak uurunda. Ukraina yaşayannarı için önemli salt Evropa paalılıkları. Beni burayı poliţiya işçileri getirdilär. Bän çaldım telefonu, zerä bän yoktur ne iyiyim. Yaz bana burada, nasıl işlär. Bän bilmeerim yazmaa. Yaz bukvaları: A, B, V, G, D, E. Bän hiç bilmeerim yazmaa, bän okula gitmedim. Seslä beni. Sän lääzım kendi için kararı kabledäsin. İstärsän yaşamaa ölä, nicä anan hem boban, sendä bu kolay olacek. Hadi, kal burada. Seslä. Bayırlara pineriz, daalara gideriz, lesapetlerdä dünneyin türlü erlerindä gezeriz. Biz senin dokumentlerini enidän yapacez. Sän üürenecän. Miliţiyanın hepsi soruşları kendi üstümä alacam. Sän insan olacan. Diil narkoman, diil ahmak, diil sarfoşçu, diil evsiz adam, insan olacan. Normal bir delikannı büüyecän. Sän bir ii adam olacan. Bundan kaarä savaşacam senin için boba olmaa. İşidersin beni? Romka Arjuvin, ilk kim oldu benim aaretlik oolum, o çingenä. Şindi o artık boba oldu, onun beş uşaa var, onun aylesi var. Yes или no? Yes. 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 Taa ilerdän o evsizdi, ama sän bunu görersin. 4 yaşından sarfoşçuluk eder. 4-5 yaşından da başıboş gezer. Kimsey bilmeer, kim onun anası-bobası. Kimsey. Bak dolayında, bu benim hoşuma gider. Açan biz uşakları sokaklardan toplêêrız, onnar Piligrim Respublikasında kalêrlar. Sora biz onnar için aylä bulêrız. Bu diil uşaklar için ev. Bu benim ayläm. Şindi bizdä 11 uşak, bän hem benim karım. Şindi onda iki boba var. Не было, только что. Залазь туда, Серёг. Давай, Серёг. Без проблем. Ne soy plannar sendä? Taa bilmeerim. İnan beni, ani üzünä söleerim, ama sän şaraba kokêrsın. Çok mu içtin? Diil çok. Biradan kaarä bän şindän sora bişey içmeerim. Bän üüldä dä içmedim. İslää, ayakların nicä? Kaç yıl narkotikleri kullandın? İki. Bak, bana sıra gelmesin söleyim senin ooluna, ani sän dä öldün. Onuştan koru kendini. Окей, рад тебя видеть. Хорошо. Şindi zorladêrlar 12 yaşında uşakları da. Poliţiya söleer, ani oraya gitmeyeceklär, onnara hep o kadar. Bizdä yok order. Hem bunun için onnara kimsey ödämeer. Da o zaman bana sıra gelärdi gitmää orayı, kırmaa kapuyu, kullanmaa kuvedi, bunu durgutmaa deyni. Ama halizdän bölä kendi başına yaptıkları var nasıl prost bitsinnär. Var nasıl. Sän kendin dava kesersin. Dava keserim. Sän kendin kararlêêrsın, kim kabaatlı. Sän kanonnarı esaba almêêrsın. Bundan kaarä söleyecäm, ani Allah umurumu kaavileştirärdi bu proţestä. Annêêrsın mı? Haberleri problemni durumnar için biz kablederiz türlü erlerdän hem izmetlerdän. Da o zaman biz katılêrız da çekederiz bununnan işlemää. Seläm, nicä senin adın? Sän onu annêêrsın mı, ne o söleer? Biraz. Biz hiç bir türlü annayamêêrız, neredä o taa ilerdän yaşardı. O bişey tutmêêr aklında. Yok bir dä dokumendi mi? Yok, yok bir dä dokumendi. Bak, bak, biz şindi onu alacez da götürecez Mudu hem Saar insannar için klisesinä. Te burada biz çok kerä saklı oturardık da buradan evsiz çocukları toplardık. Люба! Bu uşak senin mi? Bilmeerim. O Mariupolda duudurttu, sor ona. Sor, Mariupolda? Yavaş, aalama, aalama. Bän braktım o buraya gelsin, ama siz onu soruşturmaklarlan zeetleersiniz. Saşa, sus, otur orada. O kullanêr onu. O zorlan koydu seni uyuyasın onunnan. Ölä mi? Макеевку, там, Макеевку, какой-то центр по заболеваниям. Eer bän annarsaydım, ani sän onu zorlan aldın, o söleer, ani sän zorlan koyardın onu yatmaa, uyumaa. Neçin sän onu zorladardın? Annat bana bunu. Korkêr, neçinki burada insan çok var. Ama şindi o aalaşêr, ani sän onu zorlan koyardın yatmaa seninnän. Onun şindi kafası karışmış. Saşa. Annêêrsınız mı? Saşa, otur, otur da sus. Sän istärseydin, var nasıl kalasın onunnan bu mındarlık içindä. Sölä ona, ani biz var nasıl ona deyelim kal saalıcaklan. Da o sana başka dokunmayacek. Saşa, gel buraya. Bak buraya. Eer bän makar taa bir sıra görärseydim seni onun yanında, bän seni kapana oturdacam. Sana burada prost olarsaydı, gel geeri. Тут можешь оставаться. Тихо, я сейчас прошу, подожди. Tamam, tamam, tamam. Bän ona şansora sordum. Kal saalıcaklan. Hadi git, git. Seslä, almaa invalidi dokumentsiz, hiçbir şeysiz. Saklıdan onu gülmää almaa. Sän lääzım da onu bana getirersin. Annêêrsın? Bän onu zorlan almadım, o kendisi bana geldi. Eter. Kal saalıcaklan. Hadi git buradan. Git. Saşa, çıkartma üfkemi. Bakmayacam, ani bän pastor. Hadi git. До свидания. Kal saalıcaklan. Блин, я... Bän onu sendän taa ii bakacam. Bän onunnan yatmayacam. Bän onun dokumentlerini enidän yapacam. Два года назад ваши приехали. Kapuyu kırdılar, faneraları çıkardılar. Dooru mu onnar yaptılar? Sän bana sölä, dooru mu yaptılar? Bän mi onu 3 yıl sıradan zorlattım? Bän mi onun uşaanı sıbıttım? Bän mi onu aaç tuttum? Насилие над людьми. Git, Saşa, sokma beni günaa. Bän şindi isteerim canımı paklayım bu istoriyadan sora. Makar ki bän büüdüm ayledä, neredä hepsi saardı hem lafetmeyärdi. Bän islää bilerim onnarın dünnäsini, ama onnara zor bir şeylär etiştirmää, çünkü onnar ne okumaa, ne dä yazmaa bilmeerlär. Ölä, sän şindi yat uyumaa, yarın doktora gidecez. Проверка к доктору. Biz arayacez senin uşaanı. Завтра. Kim bilmeer, kimim bän? Siz Gennadiy Mahnenko. Dooru, bu benim. Biz sizi televizionda gördük. Hiçbir şey annamêêrım. Prost edin, ani bulêrım sizä bölä zor iş. Yok bişey. Saar hem lafetmeyän insannar için ayırı reabilitaţiya merkezini lääzım kurmaa. Hadi, kızkardaşlar, bän telefondayım. Taa çok gülümsäyän, yatırın onu uyumaa hem saklayın hepsini, ne keser hem saplêêr, zerä onu kimär kerä tutêr, annaştık mı? Hot-dog, batı tehnologiyası. 5-7 yıl geeri siz Ukrainadan geçärkän, binnärcä kilometra boyunca görmeyeceydiniz ne bir kenef, ne dä bir petrol stanţiyasını, nicä şindi. Batı tehnologiyalar şindi bizä artık taa yakın olêrlar. Batı tehnologiyalar. Bu batının bir parçası gibi, super kofe hem hot-dog. İslää yaşamak. Несёт не речью, она это в глазах жестом. То бишь, получается, смысла нет. Она сейчас говорит. O düşüner, ani onnar isteerlär almaa onun uşaanı. Это что она рассказала? Жёстко, потому что в этом случае, извините, вам до конца не понять. До конца. Жёстко. Жёстко. Давление повысить. Ну, в общем, что? Aalama. Biz arayacez onu. Biz arayacez. Biz var nasıl onu alalım, er insanın arasında onun bulunması korkunçluydu. Bän var nasıl yazayım, ani o atılardı insannarın üstünä, karıların hem uşakların üstünä, bendä merkezdä, neredä o geceledi. Söleyin ona, ani onu bolniţaya yatırêrlar, psihiatriya bolniţasına. Lenin, her erdä Lenin. Herbir küüdä, herbir kasabada, merkez meydanında Leninin anıt taşı var. İnanılmaz. En büük problema burada Lenin. Lenin bizim akıllarımızda hem cannarımızda. Sovetlär Birlii daaldı, ama o burada diri çoyu insannar için. Benim için dä biraz. Yok gözüm göreyim sovet sistemasını. Seläm, nicä yaşamak? Kahırlanêrım. Acaba neredä o bulunêr? O psihiatriya bolniţasında. Bu ne? Bän sana bunu yazdım. Sän bendän en paalı kişiyi aldın, bän onu bakardım. Gördüm bän, nicä sän onu bakardın. Neredä onun uşaa? Sän onu o kadar ii bakarkana, neçin ozaman o aalayarak annadêr, ani sän onu dayma zorlan alardın? Kim bunu çıkarttı? Afet, ama sän onu kullandın nicä istedin. Nicä istedin, annêêrsın mı? Da sän buna düşünmäk mi deersin? Bän bir kerä kliseyä gittim da Allaha dua ettim. Allahçıım, ver bana bir gelin, koçingineyka olsun, kär saar ya da mutu varınca olsun. Dua ettim ona. O, sän baksana, Allah cuvap eder senin dualarına mı? Halizdän ölä dä oldu, bän bişey çıkartmêêrım. Bana bak, erlicäm o kendinä gelärsä dä, akıl tarafından iileşärsä dä, eer o dersä dä, bän Saşayı severim da onunnan yaşamaa isteerim, ozaman o dam içindä siz yaşamayacınız. Bän bakacam da bulacam sizin için bir uygun er. İnsan gibi yaşayacınız. İi ki bän biraz raatlandım. Bän sandım, ani siz onu bir erä kapadınız da tutêrsınız onu orada. Annêêrsınız mı? Onun kafası karışık, onda nervalar, o var nasıl asılsın. И мне. А ко мне мамка в воскресенье. Рома, не неси, спасибо. Sän getirecän benim anamı da sölä ona seläm. Тоже. Рома, я возьму их. Sölä ona, sölä ona. Sölä ona. Есть ребята, которые никогда не были в Макдональдсе. Sölä ona, sölä ona. Или пятеро, что никогда не были. Окей. Sölä anama gelsin hem dä... Добрый. Туда, всё, всё, всё туда. Все туда, потом. Всё. Elbetki, bän tutêrım aklımda o saar hem mutu kızı. O bizdä yatardı, ama onun uşaanı patologiya bölümünä aldılar. Deersiniz, Makeyevka kasabasının uşak evinä devlet göz altına aldılar. Saa olasınız, şükür Allaha, biz bulduk evladı uşak evindä. Donik tä herzaman hepsindän taa islää olêr. Ama maşina taa islää gemidän. Maşina eski, ama hep o kadar super. Neçin gemi taa islää? Su yok, deniz yok, gitmeer, ama maşina herzaman gezer. Diil her erdä, suda o gezämeer. Аккуратно. Больно ему руки. Вы что, мужик? Раз, два. Нет. Давай, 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 давай. Ну, раз, два. Давай, давай, давай. Давай, пошёл. Три. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Прыгай. Прыгай. О! Батя! Батя! Kaç yaşındaysın? Pazertesi günü 15 olacam. Yortuyu geçirecez. Ana-boba içmeerlär? İçerlär. Dur, bän bir şeylär lääzım yazayım. Seni anaylan boba getirdilär mi? Diil, poliţiya. Poliţiya? Biz danıştık poliţiyaya da gittik oraya. И всё, поехали туда, разговаривали. Anam girdi kabinet içinä da söledi: "Ne zaman siz ikiniz dä gebereceniz?" Anan? Kerä ölä dä söledi? Senin anan ayıktı mı? Senin kardaşın kaç yaşında? 8. Bitki vakıt neredä yaşardın? Açan bän evdän gidärdim, kalardım dostlarımda. Vlada, utanma. Sän beni şaş etmeyecän. Açan onnar beni kırladêrlar, bän giderim gecelemää dostlarıma ya da dışarda oturêrım. Onnar söleerlär, ani sän oruspuluk edersin. İnan benim bölä laflar için. Onnar ölä söleerlär. Bu diil dooru. Diil dooru. Te benim anam taa ileri narkotikleri kullanardı. O ölä yapardı. Senin anan kendisini satardı? Ölä. Vlada, ne yapacez? Piligrimdä kalacam. Sän burada nicä evdäsin. Nicä evdäsin. İşidersin? Nicä evdäsin. En pek ne bän azetmeerim kendi uşaklarıma sölemää, ani onnarın anası-bobası öldü. Bu bitki keretti, açan Danik kendi bobasını gördü. O birkaç aydan sora öldü. Lüba diiştirärseydi kendi yaşamasını, onda var şans görmää hem buluşmaa kendi kızınnan. Ama var nicä bölä olmasın da. Eer Putin girdiyseydi Krıma, ozaman neçin o yok nicä bizim regionumuza girsin, Donbasa? Hep o logika. Onnar neetlenerlär kendi askerlerini burayı sokmaa. Evropa bişey diiştirämeyecek. Kimsey burayı karışmayacek. Alırsın boks için eldivenneri, da onnarlan prezidentin yanında oturêrsın. Annadın mı? Biz gösterecez onnara, neredän gün duuêr. Onnara kamuflaj lääzım. Onnara asker uniforması lääzım. Giinin futbol maykalarını, ki onnar sizin biţepslarınızı görsünnär. Da annasınnar, ani biz şakalaşmêêrız. И поднялся народ, разогнул он согбенную спину и стряхнул с плеч долой тяжкий гнёт вековой. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, хоп. Bän bilerim, ani ihtär insannarın çoyu isteer Sovet Birlii hem komunizma geeri dönsün. Ama ne bän, ne dä benim akrannarım bunu istämeer. Bu diil sade annatma cenk için Ukrainanın hem Rusiyanın arasında. Bu pek önemli, dooru mu? Sovet Birlii şansora öldü. Bu onun bitki denemesi, ama kuvedi şansora yok. Biz diil lääzım karışalım, neçinki kan dökülecek. Politiklär insanı biri-birinin üstünä abandırêrlar. Vova, bän seni pek yalvarêrım. Unut bunun için. Bu diil senin cengin. Senin cengin oolun bobasınnan büüsün. Annêêrsın mı? Te bu senin cengin. Sän onu lääzım tarayasın. Onnar dünnä kartasını taa 50 kerä enidän çizeceklär. Krım şindi Rusiyanın oldu. Da şindi naşey yapacez? Bişey yapmayacez. Ha, bän sata büün telefon açacam. Vova, bän yalvarêrım seni, sokulma. Onnar öldüreceklär, can kıyaceklar. Onnara hep okadar. Onnara kuvet hem para lääzım. Kardaşlar hem kızkardaşlar. Onnarı sokaktan Piligrimä aldık, açan onnar 12-13 yaşındaydılar. Onnar en zor olan benim aaretli kollarımdı. Narkotiklär, kapannar, ama şindi hepsi islää. Eer Putinin askerleri hem aydutları benim topraamda insannarı öldürmää ilerledärseydilär, bän alelem bir gün episkopa telefon açacam da yalvaracam bendän popazlık sanını çıkarsın, ki bän benim oollarımın yanında durayım da kendi topraamı koruyayım. Bän pastor, bän uşaklar için lääzım düşüneyim. Bän her gün çoyu insannara lääzım yardım edeyim. Bän çetin hem kaavi lääzım olayım. Ama açan bu cenk geldi benim kasabama, benim içim koptu. Biz iki kerä uşaklarımızı aldık da onnarı kasabamızın dışına yollandırdık. Biz yardım ederiz uşaklara gitsinnär, ama arkamızdan hep cenk geler. Beki bu bizim için bitkinin bitkisi olacek. Çok yılların süresindä bän kendi cengimi gördüm. Uşakları sokaklardan kurtardım. Üüsüzlerä yardım edärdim. Bu benim cengimdi. Bu pek zordu hem korkunçtu. Ama bän bilärdim, ani bu benim neetimdi. Da bir gün birdän-birä hepsini diiştirdi. Da bu nicä kırık can. İnsannara gülümseerim, onnara sölemää deneerim, ani hepsi islää olacek. Hepsi düzülecek, ama bän kendim buna pek inanmêêrım. Bän bu cenk içindä yaşêêrım. Benim uşaklarım da bu cenk içindä yaşêêrlar. Bu taa çok. Bu benim acım. Bu pek çok bizim için. Bu pek zor bizim için. Biz isteeriz, insan dönsün mutlu yaşamaya. People's life. Aman Allahım, bu yaşamakta hepsi ölä zor.